так зазвучало, нічого не знаю. Так, 17-ка. Блін. Давайте оце зайдемо. Це самоліт. Ребята. Бу-бу, класс. Супер вообще. Капец. Пам. Тон. Пам. Да дальше. Все, неинтересно еще, ничего не знаю, я сюда иду. Сюда назад, все. Ой. Самолеты сильно звучат, капец. Самолеты вообще звучат капец. Самолеты. Если вы меня чуете. Самолет даже не так звучать, ура! Ладно, я пошутив. Так, мої проценти на 23 уровень самолета вже увеличуються на 98,9%. Дивіться, вже 22 є, представляєте? Це круто. Так, це нам надо. Там. Play different. Прикольно, так, мне минута. Опа. Так, ребята. Капец, цей звук аж сюда йде. Так, алло? Нет. Нет. В смысле? Моя було... 99. Було 99 і 98,9, а 99,7. Представьте. Серьезно. Места нема. Ладно, тоді давайте ждать. Ладно, ребята, пока-пока. Недовго я знімав самолетики. А от зараз так соединим. О, ребята, зараз ви бачите, я буду соединяти ці всі штуки. Бум. Ребята, 100%, ура! Так. Бум! І ви побачили 23-й самоліт. Настільки швидко. У мене вже 50% і 6, що я можу
Все, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Да, было недолго видео, но пока-пока.